Kembote, yayi yena nyosi. Nyosi yayi tukidi kwa Felika. Lumweni, bavengi mwa logo, vava Afrique. Yebantu beti yoteka kwa ku bena. Isavo beti kuza sumba nyosi kuna. Bavengi mwa logo, ikima kiaki. Kia simple kaka. Yebeti yoteka. Nyosi yayi sumba ngayo, je pense 25 €. Beto kuna, tune bima bingi na bingi. Tune nguba, tune malala, tune mamanga. Tune madioko, zimbala. Yevutu yanti kidivanga bia bingi na bingi. Yeteka bio. Tune yanti kabaka mbongo. Mvuoti kuiza, ina yanti kavanga zi video za zingi na zingi. Mushena ame ya YouTube. Luenda kuna landanda. Yetuna kubika kominote kuna. Yetuna yanti kila vovi lansamo miami mbungu. Kidivo tuenda kuntuala nzila. Kadi nitu yayi, yena yekinsuni, yekimpeve. Kimpeve, kena yensatu. Lusambulu, mukwenda kuntuala nzila. Yekinsuni, kena mpe yensatu. Madia, kidivo, peve yekinsuni, nitu yayi, yakalabambote. Isavo, muntu fotidia, yempe foti sambila, mukala ye ekilibo yambote. Yekuna ngine yantika vovila misaume mingi na mingi, tavana sana madiela. Matondo mamingi, yelumbu kembote kwa beno.